Ib tsoom phooj ywg na, tus txiv ntxawm no nws kuj ntaus nws cov riam tau zoo nkauj li no na. Cov riam no nws kuj ntaus tau zoo nkauj kawg nkaus li na, yog leej twg xav yuav kuj yuav tau na. Cov riam no yog zoo li no xwb na, zoo nkauj kawg nkaus li. Nws maj mam ntaus qas zus tuaj, nws tsis tshiav na, nws maj mam ntaus tau zoo nkauj li no na. Nej saib saib os, nej puas nyiam os? Yog nej nyiam no, nej tuaj pab cuam txhawb nqa nws tuaj yuav nws tej riam los tau na, ib tsoom phooj ywg. Nws cov riam ntau npaum li no na. Nws niaj hnub ntaus riam na, nws laus ces nws niaj hnub ntaus riam ntaus txuas. Leej twg xav yuav txuas ua teb los muaj, leej twg xav yuav hlau ua teb los muaj, leej twg xav yuav riam rau tej me tub me nyuam siv los muaj na. Hnub no kuv tuaj muab yees me ntsis duab no rau nej saib na, seb tso saum huab saum cua, yog leej twg nyiam raug thiab ntshaw xav tau tus txiv ntxawm no li riam no los kuj ho tuaj saib tuaj xyuas tau, kuj tuaj xaam tau na. Tus txiv ntxawm no nws kuj ua cov riam ntxaib uas ib rab loj ib rab me thiab na. Koj cov riam ib rab loj ib rab me tsis muaj lawm yog? Cov riam ntxaib na. Twg? Ua no yog? Ua muab ntxig tso hej. Koj tuav kuv hais os. No, ib tsoom phooj ywg na, ob rab no yog riam ntxaib os. Ob rab no mas ib rab loj ib rab me na. Ob rab no ib rab loj ib rab me, yog hais tias leej twg xav yuav cov riam ntxaib li no los kuj tau na. Nws ua ib rab loj ib rab me zoo li no na, nej saib os. Nws ua zoo li no. Koj muab ntxig rau kuv thaim soj, txiv tsoom. Txiv tsoom, koj muab ntxig rau kuv thaim soj. Koj muab ntxig hais tias rab loj yog ntxig li no, rab me ntxig no, rab loj yog ntxig li no na. Rab me yog ntxig li no na, ib tsoom phooj ywg, nej sim saib saib nej puas nyiam os. Riam ntxaib nws zoo li no, yus yuav siv rab loj los tau, siv rab me los tau na, ib tsoom phooj ywg na. Nws cov riam nws ua tau ntau kawg nkaus li na, tus txiv ntxawm no. Nws tab tom nyom cov kab hlau no los ua lub xab cib no na. Es kuv muab tso saum huab saum cua, leej twg nyiam tsis raug nws li riam los xij, tsis ua li cas, yog leej twg nyiam raug thiab xav hais tias ho yuav yuav coj mus siv no los kuj comment tau tuaj rau kuv, lossis yog hu tau rau kuv tus npawb xov tooj yog 097994866 04 na. Es kuv ho hais nws ho ntaus nej ho tuaj yuav tau na. Nws tab tom ua no na, nws rab riam hauv no yog riam ntxaib ib rab loj ib rab me. Cov tom no yog riam nws ntaus tau tso pawg lug li no na, ib tsoom phooj ywg na, leej twg xav yuav kuj yuav tau na. Kuv muab tso rau saum huab saum cua li no, leej twg tsis nyiam los tsis ua li cas, leej twg nyiam ho xav yuav no los ho comment tuaj thiab ho hu tuaj tau na, ib tsoom phooj ywg. Nej ho pab kom like kom share rau kuv thiab na, kom subscribe rau kuv thiab na.